fail kɛ gaat nuɔɔrä kä kuäär, kä kuäärä, kä kuäärä tin jɛ kɛn kɛ. So ŋu la fail kä mɔ, ŋu la wee fail gat nuɔɔrä mi ca naŋ nhiam wee lɛt kɛl yuɔrɔ kɔkiɛn. So kath ɛn guutdiɛn bɛ bin guut kɛ social media kɛnɛ nuɔɔrä. Inɔ ala tin lat kɛ social media kɛn tin lat nuɔɔrä kɛ ji̱ social media kä so go̱o̱r ɔ bä duɔl ap thin. Dɔ̱ ba wä liŋ ni tɔt. Cikɛ ni diaal liŋ luäk tɔk kɛ nuɔɔrä ti cäŋ ya raan luäk kɛ ta̱a̱n ca nɛɛnɛ. Kä tin dee jiääk kä jɛ. La gul lɛl in rɔ la gɔn tɛɛr dun ɣöö ca luäk bi päl bi kɔn rɔ a luäk. Mi wa kɔmɛ nhiam. La tëëkɛ nɛy rɛw ti Kuoth kɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram kɛl bɛ lɛ la ɣöö cɛrkɛ. Ɛ can cɛrɛ la thilɛ cɛrɛ ti ŋuan ti dee duɔr car ni ɣöö nɛmɛ bɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ nɛnɛ ram mɔ ti thi̱n. Dɔ̱ dee puɔ̱nydɛ buɔ̱m daa lɛt. Lɛt ɛ lɔŋ mi lat kɛ tet kiɛ mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱p lat jɛ jɛ mɔ ŋɛ lat dɛ bɛ nööŋ mi lat kɛ puɔ̱ny bɛ luaŋ. Bat i̱ yɔ car kä ɣöö cɛ ku nööŋ cɛ ku lat cɛ ku ŋuan piny ɛn ɣöö bɛ ku lɛl di kiɛ bɛ ku gaŋ di kööp ɛ gua̱a̱ bɛr naŋ. So köö can cɛri bi nɔmɔ bɛ riar tet dɛ ba baŋ bi ci thim yɛ lat. Inɔnɔ. Gua̱a̱ mɛ ram mi nyuan pua̱ny kiɛ can pua̱ny, nyuan cɛra, I mean. Nyuan pua̱ny gua̱a̱ mɛ, ram mi nyuan puɔ̱nydɛ duni ɣöö tëëkɛ cɛr ti gɔw. Bɛ jɔɔc ɛn gɔaa ɛn ɣöö cɛ duɔɔr bi luaŋ kɛ lɛn kɛ tetdɛ. Ala puɔ̱nydɛ köö thiɛkɛ ɛ nyuan cɛ duɔɔr bi luaŋ duni ɣöö köö tëëkɛ ŋiɛth. Bɛ cam mi dee jek mɛn ca lat ram mi bum puɔ̱nydɛ kä thil ŋiɛth bɛ go̱r bɛ ka̱n bɛ kulɛ bɛ lɛ lat dundɛ. Example mɔ mi naŋ kɔn rɛy cieŋ kä ta̱a̱ ëëdan la tekɛ nuɔɔrä la tëëkɛ ram mi bi ciek mi bi thaal ɛ kɔaŋ. Kɛ nɛy ti wä puur kɛ ka̱a̱k ti ti ŋäc puɔr. So nɛy ti köök ɛ nyuan cärɛ bikɛ ka̱a̱kiɛn i̱ kɛn ɛ puur bi kɛn bɛlkiɛn math. Ba ben kɔk ɛ ciek ɛn ci rɔ moc thɔp ɛ tɔt mi lim ni jɛ kɛ naath köök thil ram puur ɛ kɛ kiɛ wut mi nyuan duni ɣöö bi ciek di ba ram pɛl pɛl gäthɛ. So bikɛ bɛl nɛy ti nyuan cärɛ ti bi kɛn kɛ naŋ diaal ɛ kuackɛ bi bɛl ben kä kɛ bi nɛy ti ruel bi bath kɛ nak nɛy ti kula laar ɛ kɛn. Bi ŋɔak bi ben ram ɛ dan ɛ nyuan ɛ la duni a buɔt tɔ̱ yɛ cɛ pur. So nɔmɔ jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bɛ ku lar yɛn nuɔɔrä. Lat nɛmɛ very important topic. Guic yɛn ci lat ɛ la mi thiak thiak te very important, especially kɔn nuɔɔrä. Ala kɔn nuɔɔrä population di̱t ni yɛn kɛ nyuan cɛri. Ɛ jɛn kulɛ jiɛk kɛ nyi kɔn ŋuan. Ci raan cɛr kɛ ɣän ɛŋu dee lat mɛn dee wä rial kä nhiam kiɛ mɛn dee gaŋ. Inɔ. Kɛn mi wa kɛn cɛn rot cɛn bum kä cɛr kɛ cɛn tin bi ben cɛn kɛ luaŋ kɛ ŋak ɛ ŋot kɛ nan. So irun bä rɔ kulɛ bɛ luaŋ di mi cikɛ ben puɔ̱nydɛ kɛn ɛ göl. So nɔmɔ kɛ liw jɛn nyuan cɛr. Yeah, good morning, good morning, brother. So jɛn nyuan cɛr. Kä mi cɛ nɔmɔ mi tëëkɛ ji̱ ji̱ raan. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä ti̱i̱ kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi bi wä ɛn ap la bɛ i̱ luth ɛlɔ̱ŋ bɛ i̱ nɛr mi di̱i̱t bɛ ta̱a̱m mi bɛ nööŋ bɛ i̱ yar bɛ tëk bɛ yar nhiam. Inɔnɔ. Kɛ kuël mi tëëkɛ ji̱ nɔmɔ la yɛ Kuoth ɛ ciɛkɛ ɛ thil i̱ duɔɔp di i̱ car kɛ jɛ mi ti̱i̱ kɛ ram mi dämuɔɔr mi ŋäc cɛr ɛ gɔw. Please. Cu ɣɔn kɛ bi tɛ̈ teni puɔ̱nydɛ bɛ i̱ luäk kɛ cɛr tin dee kun naŋ nhiam. Inɔ. Kɛl mi dee lat yɛn nɔmɔ, nɔmɔ dee kul lat yɛn nɔmɔ mɛ nööŋ jɛ walɛ. Ɣöö la dak i̱ kɔn te thi̱n kɔn nuɔɔrä kɛ run 13. So cäŋ ni tëë la lɛŋ kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ɣöö ci nuɔɔrä kɔn jiëëth kɛ nɛy ti̱n kiɛ wec nuɔɔrä ro̱l nuɔɔrä kɔn dak. Kɛn level mi cɛ nɛmɛ kɛn ɛmɛn cop. La na däk pa̱ny la nɛy ti ŋuan a li̱w kä bi na li̱w kɛ bath bi ŋut tëëdi. Duni ɣöö level canɛ cop kä Salva Kiir Mayardit diɛw jɛ. Kan min cop kä ti la lɛŋ kɛ gua̱n kɔn gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ɛ level mi jiɛ köö nɔnɔ. Ɛ la min go̱o̱rɛ kɔn nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ji̱ raan ci bi ŋa̱r. Ci bi ŋa̱r ca nöŋ thil lɔaac. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn diaal banɛ nyuur ɛ gɔaa banɛ guic ɛn ɣöö nɛmɛ bɛ guut di. Köö nɛmɛ mi wëë kɛn ci kɔn ci ram nyuur lɔɔcdɛ bi nyuur bi rɔɔd pal piny. Bi guic ɛ gɔaa kɛ mɛn tekɛ nuɔɔrä. So bɛ buɔ̱m cɛ mal thuk kä ci bi thuk ram kɛl. Mi guic ja lat ni ŋa̱rä kɛ ba lat ŋak. Ci bi thuk ram kɛl ɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɔn diaal go̱o̱r ni rɛy mi di̱i̱t go̱o̱r ɛ cär nɛn ti ŋuan. Cɛ go̱o̱r ram kɛl. So mi can kulɛ car la nɛy ti ŋuan ti wen kä 75%. Ɛ cäŋ bi nyuan cär kɔn bikɛ lɛ wiaa 25. So jɛn gua̱a̱th in banɛ kulɛ wä luaŋ thi̱n. That is why we are always here on social media. A jɛn tekɛ nɛy kä social media ni ciaŋ cua car ɣöö dɔɔ. Go̱o̱nɛ ni ɣöö ba bi nɛy cɔap ba nɛy nɛn ni ciaŋ. No. Ɛ jɛn kui̱ nɔmɔ kä tekɛ gaat nuɔɔr mɔ kä social media ni ciaŋ. Kɛ nɛmɛ ca mi bumbum kɛ instead wëë kɛ mi ku increase ni rɔ la ruɔ̱n a bak ciɛ dɔ̱ bɛ lɛ ŋuɛ̈n bi ŋuɛ̈n ruɔ̱n ëë ci wä jɔk. Wëë mi rɛɛ bɛc ni rɔ wëë mi näk ni nɛy ti ŋuan wëë mi rɛɛ ben rɔɔdɛ kɛ buɔ̱m min ja̱ŋ. Inɔ so nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö agenda nhiam agenda rɛwdɛ. Mi la fail kɛ gaat Nuäär ti kua̱r la gaat Nuäär in kua̱r min fail kɛ la tëëkä population Nuäärä. Ji̱ raan mi jiɛn kä community dhɔrun kä family mi jiɛɛk. Ci wä gua̱a̱m mi te nɛy ti ŋuan thi̱n kä lɛl la mi ca jiök wanɛ can lɛ wä dhɔrun kä ŋi̱i̱c jɛ dhɔrun jiɛɛk ci na nööŋ thi̱n la po̱c. Kɛ la ŋäc i̱ yɔ bä na naŋ kä dɔɔk nɛy ti gɔw ti rial kä gɔw dhorkiɛn. Ba ciɛn dee wä jek ki ciɛn a ba jek la gua̱a̱c jiɛɛk. So ci na nööŋ ram mi te po̱c kä te ji̱ family kä mi jiɛɛk. Ci cɛ jal mal nööŋ dhɔrin. La po̱c gua̱a̱ mi ba ŋa̱cni wä dɔɔk lo̱k ni na. Kä lo̱k ni wä ba mɛn jiɛɛk ɛn ti cäŋ ba bi nɛn. Kä dɔɔk cɛ luaŋ ɛlɛn whether kua ral kua wä te ni nɛy ti ba̱cni cäŋ ti cieŋ rial kä. Kua ɣöö te ni nɛy ti dɔ̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ko̱o̱r nyuur ja̱a̱l bä tëëkɛ dääk kä na tëë ram dee jal encourage gɔaa bɛ nyuɔɔr kɛ ram mi kui̱ nyuur ja̱a̱l. Bi ja̱a̱l ben bɛ te thi̱n dhööc yɛ wanɛ lɛr ciɛ lo̱o̱kɛ kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ tha̱a̱ny mi gɔaa bi nyuɔth bi ja̱a̱l wee dɔ̱ lo̱k ni kɛ so bikɛ nyuur wa̱ny wa̱ny. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi tekɛ dhɔrun la dual ko̱o̱r dee na naŋ thi̱n nɛy ti bɔm ti wi̱i̱ jɛ gua̱a̱r diɛn. Inɔ. Nɔmɔ bɛ i̱ cu ni ɣöö mɛ ji̱n bä bi cu tekɛ lack of communication nɛy ti kɔ̱ŋ bä ci bi nhɔk wi̱i̱ dho̱r nɛn ti kɔ̱ŋ ko̱ ci na bi nööŋ dhɔr ki dhɔrun. So jɛn la fail gaat Nuɔɔrä. Gaat Nuɔɔrä bi raan wä kumɛ mi cɛ kuäärɛ jek bɛ jek bec ko̱ ni gua̱a̱k kuany jɛ thi̱n bɛ cu te nɛy ti guɛl ni wanɔ. Bɛ cu te nɛy ti guɛl ti tok kuäthnidɛ kɛn lan tok kä dɔ̱k kɛn ɛmɛ lɛt bä kua jɛ dɔ̱kdɛ lan luɔ̱ŋ kiɛ cɛ dee luɔ̱ŋ. Gɔam bä wä thi̱n bɛ jɛ la ba rieny ni jɛ i̱ yɔ mi ca rieny cɛ rɔɔdɛ luaŋ cɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ mɛ cɛ luaŋ rɔɔdɛ mɔ kä rɔ kiɛ 60% i̱ nhɔk tɔ̱ cɛ 40% i̱ la ji̱ kuäthnidɛ kɛn ni lɛt. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä wet ɛ gɔaa mi bɛ wä cieŋ ala ram mi ci community ci ŋɛth kɛ wä ni kɛ tuk dee kɛ lat ni bi nɛy diaal i̱ kɔn i̱ kuël naŋ wä bikɛ regret baaŋ thil mi ci ni lɛɛl. Ɛ wa moc nɛy diaal ram mi nyur na ci lät mi wä kuäär wä moc cieŋ kɛɛliw kɛ kuän bɛ te ji̱ cieŋdiɛn jiɛn dhɔriɛn wä kɛ wä kɛn lat jɔ̱ɔ̱r kä naath. So bɛ te nɛy ti ŋuan bi cu lo̱k ni guam bɛ cu tëël ram mi ci ra isolate ŋɛɛ jɛ thilɛ community. Bɛ nyur guam mi la dual kɛ ŋɛɛ jɛ mi wee duɔ̱ɔ̱r lat mi jɛn lat ɛ bum. Mi wä na ben wa woc wa tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thilɛ community mi bɛ riak ba nyɔŋ jɛ wɛl piny ba ram dɔ̱diɛn naŋ. Ɛ la Nuäär gua̱n yikä. Ciɛ gua̱n lat duɔ̱ɔ̱r mɔ dee duɔ̱ɔ̱r lat kä ram mi gua̱n yikä cɛ duɔ̱ɔ̱r lat kɛ gua̱a̱ bäärä bɛ te commitment thi̱n. So nɔmɔ kɔn Nuäär go̱o̱rɛ jɛ banɛ reduce. Mi ca raan nhɔk ɛn ɣöö bɛ wä. So bi kɔn tekɛ jɛ kɛɛl bɛ lät ɛ jɛn bɛ kulɛ wä buɔmɔ kä juɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi kɛ ŋɛɛ jɛ na kɔɔr. Buɔ̱m jɛ nɛ ɛ la representative bumɛ. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ mi wa woc kɛ nööŋ jɛ community diɛn bi community wee thɛɛr ram mi dɔ̱ŋ ba naŋ bi loc ni puɔ̱ny ni thi̱n bi kɛn ɛ confirm gan wä mɛn wuɔc jɛ thuɔ̱k. Cɛ ŋuɔ̱t töl ba ku kɔn luk ɛ la luk kä ram mi woc. So mi jɔɔc ɛ thil mi cɛ töl kä ŋuɔ̱t tin lɛt kɛ kɛ ba lar kä thɛɛr ram mi dɔ̱ŋ ba lɛl jɛ representative dɔ̱ŋ mi nɛy kuany ci nɛy election mi nyɔk lɛn nyɔk. Kä kɛn gua̱a̱r ni ben jɛn gua̱a̱r ram mi kula kuäärun la wia bumɛ jɛ. Inɔnɔ nɔmɔ thilɛ jɛ kä Nuɔɔrä. Cäŋ naŋ ji̱ thiaŋ mi ca i̱ bi lɛl run wa i̱ ca ŋak wä lo̱k maktab ala a nyuur ɛ ŋak wä. Ca raan wä thuŋ lɛl kɛn yɛn ram mɔ kɛn yɛn ni ŋa̱c. Kä Nuɔɔrä ba i̱ kɛn kuäär. Ala tëë kɛ lack of observation ci kɛn kuäär ram diaal kuäär ci kɛn a guic. La pekɛ ram cikɛ ben moc kɛ yio̱w kɛ ŋua̱t tɔr mɛ ɛ tiath yɛ moc yio̱w cɛ thuɔ̱k bi na yio̱w kiɛɛr ca kuäär. Ram mɔ ram kɔk na yio̱w kamɛ duŋ nɛ diaal a wa jal kɛ jɛ kä guup na. Jɛn ɣöö ŋɛɛ jɛ tëë kɛ weakness. Mi tekɛ jɛ bɛ weakness rɔ waŋ nath kulɛ mɔl kɛ yio̱w kɛ ɣöö ca bi nɛn. Kɛ ram mi go̱o̱r kuäär ɛŋu cɛ nyuur ɔ dee lɛ ben tiɛm kɛ jɛ gɔɔl ɛ ŋak ɛ wa nɛmɛ gat ma mi ben ɛ kɔn dee ilɛ wä thi̱n. Mɛ la raan cua teni nhial ɔ la jɛɛl ɛ yio̱w kɛn kuäär ben kɛn kuäär thuɔk ji̱k. Ram mi jɛɛl yio̱w mi lɛt kɔmfeny kɛn kuäär thuɔk ji̱k kä kɔk naak ɛ yio̱w. So ram mɔ cɛ wä lan ɣöö tëë mi wëë lɛt kä naath. Ɛ tajir. Go̱o̱r ni ɣöö kɔk ɛ kɛn yio̱w tɔrɔ but fine bɛ wä jiäk thi̱n bɛ yio̱w tɔrɔ leny ci mɛn la tajir duɔ̱ɔ̱r wiaa kɔk bɛ ben kɔk ɛ yio̱w ti ŋuan. Ɛ kɛn nɛy ti ku kɔl ɛ tho̱ŋ ɛ wal. Tin ku kɔl ɛ näk. But yɛ moc yio̱w kä nak ɛ yɛ tet kädɛ. Yio̱w ti cam mi tam bi mi̱th ɛ kuän bi riaŋ ɛ ba yɛ näk ɛ yɔɔk thiaŋ. Tëëkɛ luɔt. Kä mi ti tëëkɛ. Tin dee kulɛ jek rɛy tëk dee kulɛ pek mi ni dee la mɛn go̱o̱r ɣä kuäär. Ɣöö bɛ na gaŋ kɛ lia̱a̱. Jɛn kä rɔaadɛ go̱o̱r mɔ kuäär la security ɛn development mɔ ku ram mɛn lɛr latdɛ. Ku design cieŋ lat bi ku tɛth in tharay du lɛl ŋu lat ikɛ tin lat ikɛ puɔ̱nydu la ji̱n. Mi ji̱ ram lät a kumɛ ta̱a̱m bi yio̱k sɛɛp kɛ jɛ a dee te mi dee lat kɛ. Latdu go̱o̱r ni ji̱ ci kuäär dee ben jiök ɔ tɔ̱ tha̱a̱ŋ yio̱o̱ni bikɛ lɛn ɛmɛn. Ɛ individual responsibility ɛn development. Ɛ self responsibility ɛn raan bɛ contribute bi ciël lat gua̱a̱n thiek ɛ car bi rialikä. So inɔ bi rɛk kɛɛliw bɛ kula clean. Ci nuɔrɛ ɛ ŋäc. Ɛ wa mi ci wä kuäärkä yiec dhörkɔ tɛth dhörkɔ ɛ nɛy mi̱th ciaŋ ɛ nɛy tɛ tɔɔckɛ ci nɛy lät. I̱ jɛn ba bi kula kuäär ram ciɛ nɔ dee kula jiäkni. I̱ yɔ bi ram ɛ ta̱a̱ jiɛr bɛ cap ci wä lat bɛ corrupt bɛ kua wiak kual ɛ maktab bɛ ben kam na. Bɛ na rɔ kulɛ gaŋ thi̱n kɛ yio̱w. So nɔmɔ jɛn la wia fail kɛ gaat nuɔrä kɛ na köö la raan wia ŋäc ɛn wä thil i̱ community jɔk mi wëë kɛn wi̱i̱ ruac bum. Ɛ wee ruac wä guɛl kɛ nɛy tin kɔn köö ruac bum bum la guɛl kɛ na köö tëë nɛy ti go̱r ɣöö dee kui̱r dee cam. Kui̱r nɛɛnikun dee cam jɛn dee kul use ɔ la mi kual cam ji̱ maktab kä. Ɛnɔ kun a la compete kä ɛ ca bɔŋ. So yɔ ji̱n wi̱i̱ competition bɔŋ kä ŋa̱c jɛ community dee weak ba i̱ tuɔk duɔɔr kä kɛ yɔ wä na wä community ba wä ca lo̱k ba i̱ woc bi thil bɔŋ. Buɔ̱m kä kuäärä community. So guamɛ dee ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Bä ŋuɔ̱t bä ruac ni kɛn ɔ mɛn dɔ̱diɛn ɛ lack of, thil ma ruac kä nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱rä thil ruac mat kɛn. Dee ruac mat ɛ tämɛ ba lar ɛ thuɔ̱k ni kɛ däk nath piny ni ɛ thuɔ̱k bi ram mi ci wä guɛl. Kä cɛ lar mɛn da̱a̱n a latkɛ. So nɔmɔ bɛ na wä no̱o̱ŋ ɣöö bi mɛn ca mat bɛ dhiay. Kä bi na wä jiɛɛn thil mat kɛ nɔmɔ bɛ cu te nɛy ti jiɛɛn bi wä juɔ̱ɔ̱r kun a lɛ compete kɛ bi kɛn wä lat weakness. Kɔn ni ci nɛy guɛl kɛ nɛmɛ ni lo̱k tha̱a̱ŋ nath ɛ ŋak mɛ lɛl ji̱ bi nɛy ti ɛ wä ŋa̱c. Bi kɛn cu use la political mobilization bi ŋak ŋun ba community bin mobilize juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɛ ba ram mɔ woc mi ca guic bum. Yɔ mi juɔ̱ɔ̱r raan cu ŋa̱c ɛ weak bi kɛn yu gaŋ thi̱n ɛ kɛn kɛ ba na kul duec kɛ jɔkdɛ. Mi ca ŋa̱c bum ɛ ba bi lɔr community ba community guɔ ba woc ba ram mi kɔc kɔc ba kul ŋun mi bi community kul ɛ kɔk. Ba community näk nhiam di thil mi lɔr. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn technique ni tin lɛt kɛ kɛn ŋa̱t kɛn political tactical tin lɛt kɛ juɔ̱ɔ̱r in lɛt kɔn kɛ kɛɛl ku kɔn compete kä politic guäthni tin cieŋ kɔn thi̱n tin ku kɛn kɔn la ham kɛ kɛ. So kɛn juɔ̱ɔ̱r kɛ nyuan pua̱ny but tekɛ ŋi̱th kɛ ŋa̱t ni ŋi̱thkä. Mi wä kɔn kä agenda nhiam. Nuɔɔrä kɛ nyuan ŋi̱thkä ba luäŋ kɛn physical activities mi lät kɛn ɛ puɔ̱nydiɛn kɛ buɔ̱m luäŋ kɛn ɛ duundɛ ɣöö yɔɔk bi kɛn ɛ ku nööŋ nhiamdiɛn ni ɣöö thilɛ ŋi̱th ba bi lar jɛn ca ku nööŋ ba ku lɛl ŋu bi duundɛ a jiɛɛk ba kuac kɛ mɛn dee lɛɛlɛ. Ɛnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn bä wä thi̱n ɛ walɛ ɛ nuɔɔrä kɛ social media. Especially nuɔɔrä ni tekɛ Western world kɛ tekɛ network mi rɔ̱ŋ. So nɛmɛ mi wä kɛ yɛ kɛ kui̱ social media kä ala social media cɛ nɛn. Go̱o̱r ɣöö bi nɛy ti ŋuan kɔn bɛ kɛ yar. Duŋ ci ɣöö gul kɔn ruac thok nuɔɔrä bɛ dee na jiɛɛk ɛ dɔ̱ŋ. Dee kɔn jiɛɛk juɔɔr kɔn duŋ ɣöö mɛn gɔaa ɣöö ci nuɔɔrä kula nɛy ti ruac kɛ thokdiɛn jɛn ŋuan ɛ mɛth ɛ ko̱ dɔ̱ cakɔ bia translate i̱ ben rɛ bɔɔl i̱ cɛ tam i̱ ben lɛl i̱ ko̱ nuɔɔrä translate mi lat kɛn ɛmɔ. Ɛ la ti la weakness kä kɔn kä social media kɛn ti bi raan nɛn bɛ ben. Bɛ kɔt kueth ram mi di̱i̱t mi diaak gua̱n. Ram mi di̱i̱t mi kuäär mi ŋa̱ckɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ ben bɛ ben kueth kä ram mɔ bi jek. Ram mi nyun nyun mi thil ɛ cäŋ primary level kä politic kɛn ɛn lɛl but köö cɛ ben kä Western world. Mi lɛt ɛ la cleaner ki lɛt ɛ la food packaging ki lɛt ɛ la ŋu lɛt ɛ pal pual bɛ cu wee ca truk. Kɛ lät in lat kɛn guamɛ tamɛ kɛ riw nath bee la uneducated thilɛ kɛ degree holder. So thilɛ kɛ respect. Pek ɣöö rɔ jiɛk lat yom i̱ bi cu wee cia truk bi cu ben kueth in nɛy ti di̱t ti ci dee romɔ kɛ kä thilɛ gua̱c mi ruec thi̱n mi wa thiec ji̱ cu yi ku ruec bi nith wec ŋu cu yi ku ruec thi̱n ɔ cäŋ lɛl ruacni community dun thil i̱ bɛ̈k. Dee kui̱ni ji̱ ni dhɔrun ɛ a thiec ji̱ dhɔrun ŋak mɛ ŋäc yɛn dee na dee lɔ dɔ̱ dee lɔ ŋa̱cni gua̱n mi gua̱n ku la dee a gan ŋak nɔ ɔ but kuac kɛ puɔ̱nydɛ kɛ thilɛ mi cɛ mɛ lät kä community. Kä bɛ ruac cu tuɔɔk la wëë gëëw kɛ nɛy ti di̱t ti la cärɛ kɛ dɛl mi go̱o̱r ɣöö dee thɔrɔl tut ti thɔrɔl cuŋ ɛ jamɛl. Tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛl mi bɛc kä social media bi raan lɛ nɛn bä bɛ ciekdɛ mi cikɛ da̱k. Bɛ lɛ nööŋ kä social media lɛl ruac ruac cieŋ ɛn dee kulɛ gɔny mi gɔny ɛn ɣɔɔkä kɛn lät nuŋ ram mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi te wi̱i̱dɛ ni ɛ gaar wut. Cɛ rɔ lan mɛn yɔk kɛ mɛn dee ruac thilɛ kɛ riɛk dee kuëth. But kä kɔn wuni kɛ wut wut wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jɛ la ram ɛn kuäär ɛn kuäär ti diaali. So tëëkɛ dignity tëë ti cɛ dee nööŋ social media, especially family thing. Ce̱tkɛ cieŋ mi cia dak. Mi cia dak mi ji̱ ram wut puc a ji̱n wut mi jɔc ji̱ ji̱n wut lɔɔcdu. Cieŋ mi cia dak mi cia dak kä cia cak dam a te yɛn kɛ gat. Cɛ na carɛ dee carɛ dak ciɛ dak. Köön gat ɛmɔ ŋuɔ̱t rɔm yɛ thi̱n cɔɔl man man kä cɔɔl ji̱ gua̱n. So thil duɔ̱ɔ̱m di nööŋ kä social media bi ben lat i̱ car mith kä bi kueth. Kä thil mɛ ba luäk bä ji̱ social media ɣöö lar ɣöö gɔny ɣɔɔkä ku lat public ci juɔ̱ɔ̱r ci kɛn ɣɔɔk bi ɣöö gɔny ci nuɔɔrä ci kɛn bi luäk ɛ gɔny kɛ ɣöö guic ji̱ kä social media kɛ ɣöö tin ba bi lat ɛn gua̱a̱ lat kɛ ni ɣöö li̱w nuɔɔrä. Kɛ ram bi ɛ bɛ la comedian bi na ben ja dɔl kɛ te wi̱i̱ na ruëëc kɛ lia̱a̱. Nɛy ri gɔw kɛ ram bi ben la musician bi ben tuar bi lɔc na tɛɛth. Ca lät ni ɣöö bi family cu bi nööŋ kä thöm ba thöm ba bi lɛɛlɛ. Thil ram bi luäk ba gui̱ni nyin ku secret ni ku diaal bikɛ la raar ba i̱ gua̱a̱m mɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱m ba i̱ cu mɛ jɛr thi̱n ba i̱ gui̱i̱ la yɔ̱ŋ. Ɛn lat ɛ jɛ ko̱o̱t tëëkɛ nɛy da̱a̱r da̱a̱n diɔ̱k tëë nɛn ɛ gua̱a̱ tëë ti ti lan ka jek kä lany. Ɛ raan ɛ guic bɛ gui̱i̱ la ram di̱t bä ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ lat ni mi gɔaa bä ku cuɔ̱ŋ i̱ yɔɔk ruacdɛ wä ben. Bi duɔ̱ɔ̱r pɛl lam mi gɛy na. Dɔ̱ bɛ lɛ wä lan ɣöö ciekdä tëënɛ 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 cɛ pɛl kɛ lɛɛr ɛ lɛr kä ci nɛy dap te nɛmɛnɛ ɛ cam kɛ ɣɔ̱kä ɛ cieŋ ŋak. Ɣɔ̱k tëë ɛ kuɛn ŋa̱t di bia kä luɔ̱c jɔk. Kur ɛ lan ni kɛ nɛy ni cieŋ töör kua lät ni kɛ kɔn kɔn nɛy tin tekɛ social media. So this one is useless. Ɛ baŋ. Ɛ baŋ ɛ ŋuäär ɣöö dee yi kulɛ ko̱n nɛɛŋ rɔ yɛn ɛ family du kɛ cieŋ töör du gua̱a̱m mi wi̱c dee yɛr moc kɛ join call mi WhatsApp dee yɛ ruac kɛn lät yɛn kɛ join call wun kɛ Facebook. Bia cu ruac bi ruacni kɛ bi lat nɛ ti ku kueth ku ŋu lɛl bi lat gua̱a̱m, but it's none of public business. So nɔmɔ go̱rɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ nuɔɔrä. Ɛ la mɛn la duundu private thing like family secret. Kiɛ ɛn ɛ secret mi la duundu cu nööŋ kä social media bi ben expose. Bi la na ɛn ni mi ci gɛy mi go̱o̱r ɣöö dee luäk kɛ jɛ. Ce̱tkɛ ti lɛ yɛn a guic kä juɔ̱ɔ̱r kɔn mi ca raan käp kɛ police ŋuan kä Western world. Bɛ ben kä social media, bɛ raan ben kä social media bɛ lar ca ŋak kɛ go̱o̱r jɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw bɛ ŋa̱c in raan kua yum lɛt. Dɔ̱ bi ŋa̱t ni kul duɔl. Kɛn ɣöö mi kap ji̱ mi lat ji̱ kä mi jiɛɛk kä guic jɛ thil ram dee luäk. Bi rɔ luäk kɛ social media. But mi la nyin kɔn kä Africa ti go̱o̱r ɣöö dee kɔt dee dun ɣöö lat. Why not ŋu i̱ köt kä mi dual köt dɔ̱ ba i̱ näk a dual ba i̱ lɔ public ba i̱ lɔ ŋa. Ŋuɛn ɣöö dee i̱ yɔn community leader ikä. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ca dee nööŋ social media mɛn dɔ̱diɛn bä ci dee ben social media la bi mi kueth. Bi ram mi di̱i̱t mi thil yɛ rom bi ben kueth. So nɔmɔ la ya nyoth bi na thiec kä ram mɔ mi kueth ram mɔ ŋu la rom diɛn. Kä jɛn mi ca gua̱a̱ ram mɔ mi ca dɔ̱ dee na thiec kä mi ca ram mɔ kä woc cɛ mɔ kueth kueth dee wen a puɔ̱ny ni kua̱r dee kulɛ go̱o̱r ram mɔ dɔ̱diɛn. Ba i̱ jek ci dee fit kɛ jɛ nani ŋot nani a nani nani di̱i̱t kɛ ɣöö dee fit kɛ gua̱a̱r ram kul kueth mi ca ku jiök a kua wee ram ku ben la kuäär ku gua̱a̱r ku ti guiy tɔ̱ la weakness kɛ ɣöö ji̱n ci weakness bi lat baŋ bikɛ lat kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ di kɛ ɣöö luaŋ lät ni. Ba i̱ ku jiök ram mɔ cɛ kua weak cɛ mɛn ci lat ku ben wer gua̱a̱r wer lät ni tin diaal. Show us your strength. Nyuth ni buɔ̱mdu tin bi wä lat dee wee cɔt. Dee lo nyɔɔr rɔ ri na cɛn go̱r jɛ rɔ mëë dan go̱r ni wä dee ram mi dee raan kulɛ go̱r la lɛ duɔ̱ɔ̱r mi kɛn moc mi kɛn moc kɛ mi kulɛ lat thin. So nɔmɔ ba guic ba kɛn wi̱c nath ba. Inɔ ba kɛn wi̱c nath ba. Ala pɛl kua mɛ jɛr kɛ tin lati. Pek ŋi̱th kädu kua mɛ jɛr tin lati. Ala social media mɛ cuanɛ guic baŋ dɔɔl a dundɔ ruac dhɔru cɛ mɛ ruac a duëël mɛ tam. Mɛ guic kä publicly kä tëë ti ŋuan kua mɛ jɛr thin. Ala mɛ nhiam go̱r kɔ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kɛl ba secret ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal lat kä ba kɛ liŋ thin. Ɛn raan individual secret ba bi liŋ public. Kɛl mi lat kɛ social media kɛ kual lɛ la kɛl kɔ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kɛl. Lɛt i̱ ciɛ ti na kä one room. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ba measurement ba ka̱n kä video in diaal lat ba pek cɛr kä du ji̱ raan ba i̱ ba luet thi̱n. Cɛn kɛl ruɔ̱n kɛl in ci ji̱ wiaa ram mi di̱i̱t mi dee jɔɔc i̱ ji̱ raan kɛ ɣöö ram mi raan in ta̱mɛ kä social media kä politic. Ci ram mi cɛ mi ruac kɔn. Cɛ mi ruac kɔn in ta̱mɛ kɔn i̱ ti quiet ba in nuɔɔrä kä ɣöö wuni can ti̱ti̱ can a guic ti̱ti̱ rik. Ŋot anan ɛ lɔ̱ŋ kɛ kɛn ŋa̱n dɔ̱dɔ̱. Politic in di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä raan thi̱n ci tekɛ kɛ Tha̱a̱ŋ nath bä wä kɛn jɛ above 50, 60 years bi kula ram raan mi dee kula guic ɛn ɣöö ci ti ŋuan ku lat dee ku fit kɛ ɣöö dee tekɛ kä world level kä politic. So kä ŋot kɔn run in jɛn bäkɛl ŋot anan kɛ kɔn alɔŋ. Kɛ gua̱n kɔn te thi̱n ɔ. Kɛ gua̱n kɔn te thi̱n ɔ kɛnɛ nɛy ti mɛ guur dɔ̱ŋ bä mi ci guur mal dap kui̱ bä dee tekɛ run dee 60. Kä kɔn nɛy ti nyuɔn ɔ we are very far from that. There is a very wide gap between us and world politic. Inɔ mi nyuɔn ɔ ɛn gap mɔ cɛ gɔrɔ ni bi bɛl baŋ kä nɔmɔ bä bi rɔ tir kɛ social media ko kɛn ti lat i̱ cɛ kɛl after guamɔ mi ci ti thin ci mature ci pɛl goro di rɔw jɛ kuɛ la video ni wut diaal ti lat kɛn diaal ba kɛ nööŋ ba i̱ bini ba luet kɛ wi̱c mɔ ba kɔn tuɔ community dun ba translate. So irun kulɛ wi̱i̱ duɔr gor bi wä pɛn. Kɛ ɣöö bi kɛn wä käp. Ji̱n wi̱i̱ rɔ rial kä nhiam ba wec cɛ kɔn yɔ̱ŋ kuɔl bi rial rɔɔdɛ kä mi cɛ ŋa̱c ɔ go̱o̱rɛ kuäär bi yɔ̱ŋ ni mëëdan bɛ wä loc thi̱n. Kɛ ɣöö nyiŋ kɛn ti i̱ bi den ti jɔc. So go̱o̱rɛ jɛ mi ruac kä social media i̱ ben so kuänh kuänh kä ti kɛ reason mi full. Kɛ ɣöö puc dee raan dhil gaak mɛ lan kuänh tɛkɛ riɛt dit lan riɛt dit lat. Ba lat ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö guiɛ jɛ ci na ruac kɛ ŋa̱t i̱ cɛ kɛn cɛ nyan. Ba dɔɔbɛl te nɛy ti puɔ̱c kɛ kuëth bikɛ rɔ dee ri̱t bikɛ rɔ woc kɛn ni mɔ. Kɛ ɣöö mi latkɛ kä kɔn kueth. Jiök ji̱ wä näk dämuɔɔr kɛ ɣöö ba jɛ moc yio̱w ɛ kueth mi di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Cäŋ kɛn kawa̱a̱cni mi ti̱i̱ nɔ̱ɔ̱n dee dhil kueth. Inɔ. Ba däŋ kueth ɛmɔ go̱o̱r kɔn rɔ ban ri̱t kɛ kɛ bi ram mi kɛn wän ɛ wän bɛ dual. Ɛ kueth mi tekɛ reason ci ɛ kueth mi kueth ni raan baŋ personally. Bi raan dual. Ram mi kɛn wä thi̱n bɛ dual kɛ ɣöö bɛ guic mi wee wä thi̱n ba ŋa̱k kɛn kɛ riɛt jiɛk ɛ tɔ̱. So bi riɛt jiɛk ɛ tɔ̱ bi kɛn ŋa̱k bi kɛn lɛl. One way of mobilization. Ala nɛy di̱t la kueth kɛ a ji̱ kueth kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kueth kɛ. Diɛ jɛ cia mɛn ca lat ɛ ciek. Ëë tekɛ UN cia liŋ. Tin lat kɛ nuɔɔrä kɛ cuŋ lat kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Mi ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛn ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci rɔ̱ɔ̱ŋ. Ala nɛy ti kɔn lät kä UNHCR kä United Nation. So kɛ nɛy ti pɛl pɛl ti ci culture ci kɛn state la kɛn ɣöö wi̱c mi ŋäc raan ɛ cɛ state very well culture ji̱kɛ kɛ li̱w mɛn geographical location dɛ kɛ li̱w ŋäc jɛ. Kä cɛ tekɛ ti ŋuan i̱ lat nɛy ti ŋuan ri̱wdiɛn kɛ dicni ti tekɛ military intelligence kä cikɛ gɔ̱a̱r kɛ different courses kä human wisdom kɛnɛ humanity. So kä nɛy tɔ̱ pɛl kɛ mi ci kɛn duɔl lar ni ŋak mɛ nɛy condemn cɛ te mi ci kɛn guic mi la thuɔ̱k kɛ ci corruptees kɛn ji̱ UNHCR thimɛ go̱o̱r kɛn ɣä raan. Pɛy kɛ yio̱w ti rɔ̱ŋ ca gup. Ni laatkiɛn in lɛt kä kɛm tin guic yɛn kɛ thil lɛt UN mi dee guic mi lɛt kɛ yio̱w ti tɔt mi yio̱w kä kɛm yio̱w dee dɔl lɛt kɛ yio̱w ti ŋuan. Lɛt baŋ laat baŋ tin ordinary people kä UNHCR ti citizen. La ka pɛy kɛ yio̱w ti ŋuan kɛ raan duɔ̱ɔ̱r bi ka̱n kä raan. Kä tekɛ ŋuɔ̱t buɔ̱m buɔ̱m kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti gaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So mi kɛn lar ji̱n ŋak mi tëëk duer lär ciɛ kɛ la father of the world. Kɛ la gua̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi kɛn lar ji̱n ŋak ti duer la thɔk kɛ guur. Ciɛ dee mi moc duer baŋ. I̱ koot cuɔ̱ɔ̱ŋdu koot la kam gat mi dɔ̱diɛn ciɛ dee tuɔɔk ni mi guur mi kui̱ ŋɔak. Guur mi cɛ i̱ lar wä nɛmɛ duer la thuɔ̱k. Wer cɛr thi̱n a gɔaa a duer la thuɔ̱k thilɛ guur dee kueth duɔɔr baaŋ mi ci ma mi dui̱r lath ɛ wi̱i̱du kɛ corruption. No, ci guur dee corrupt kɛ ji̱. Kä ci muɔɔr cɛ dee corrupt kɛ ji̱. But mi muɔɔr jiö nɛmɛ duer ci guur jiö duer cɛr thi̱n a gɔaa duer la thuɔ̱k. Ca wur yal Salva Kiir ca moc duer a ji̱ United Nation ca jiö nɛ lät mɛ duer. Näk mɛn näk gaat wi̱i̱ civilian joc gua̱thnikiɛn tekɛ thi̱n. Kuth civil kä ro̱o̱diɛn. La ŋak wi̱i̱ a jiök i̱ mun mëëdan ca na ŋak yiëëth bä i̱ ben moc kɛ mac kä ji̱n kuäär ku nɛɛku lät ja näk ro̱o̱diɛn gaatku. So duer mi di̱i̱t. Ji̱ raan mi laar jɛ thilɛ mi ci Riɛk Macar a lat kä ji̱n ci ŋu lat. Ci nɛy ti kua̱r ruac bi raan wee Riɛk Macar ram baŋ ɛ dua̱r. Thilɛ mi dee luaŋ ɛ lɛnɛ kä ji̱n bi ŋu luaŋ ɛ lɛnɛ. Duun mɛn bi luaŋ ɛ lɛnɛ mɛn ba nɛn nuäär ɛ lɛnɛ ba i̱ kulɛ nɛn ɣöö di Riɛk Macar lɛny. Cu lan ɛ baŋ Riɛk Macar cɛ ŋa̱l ɛ lɛny i̱ kulɛ ɣöö la ram mi dɔ̱diɛn bi ŋak ben i̱ jɛn dee lat bi luaŋ. Lar rɔɔdu. Ji̱n nyuuth rɔɔdu na lɛni ba i̱ mi nɛn ɛn mi tëë mi dee luaŋ ɛ lɛt kä na. Kä mi ci rɔɔdu guiy la thilɛ mi bi luäŋ a la̱t kä na wa ɛŋu ci biɛt kɛ biɛt ɛmɔ di cuaŋ kɛ music di ŋu lɛl kɛ ti ŋuan mi go̱o̱n ɔ bi show up. So there is many way that you can show up. Di rɔ moc di ben kä TikTok di moc kɛ like ni di moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱n ni business kä Facebook. Kɛn go̱o̱n ɔ ba inɛn bi lɔcdu tɛth nyiŋ tɛth lɔc ti ŋuan ka thi̱n. Thuk rɔɔd gua̱n ti gɔw ti kɔn kawa̱a̱c ni bi thuɔ̱r thi̱n bi inɔ bikɛ jak kɛn thuɔɔr bi ŋu lɛl bi ba inɛn nɛ diaal ba iŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɛ rɔ la comedian thil iriɛk. Jɛn ji̱ ram peaceful person kɛ comedian la kɛ dee kɛp yɔ̱ŋ kɛ ram mi moc ni nɛ diaal kɛ muaŋ muaŋ gua̱n muaŋ ni jaŋ muɔ̱ŋ ni nɛ diaal. Ŋuɛn panan lɛ la tëë nɛ iri para ɣä diit. Cu comedian ram mi gɔaa mi go̱o̱r nɛ diaal ni wä ba tök dɔl. Dee yɛ lɛl la comedian kɛ gua̱a̱ tɔt dee yɛ lɛl. But cuanɛ fam music ti cuanɛ go̱o̱r kɛ diɛ dan ni Riɛk Macar la Riɛk Macar duŋ nak jɛ tɛmɛ gui yɛn a gaŋ ni mɛ. Näk den tɛɛ duŋ nak jɛ dee kɔn tëë dhɔaal mi jiɛk dee kɔn dhɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ci ma ja̱a̱ŋ kärɔ. Tëë kɔn nɛy ti thil luɔt lɔ̱ŋ. Duŋ nak jɛ tɛɛ ba nyɔk mat kɔn ga̱a̱c tut ŋuɛn nɛy tëë kɔn köö naak ɛ dɔɔr ni ŋuɛn kɛ mɛ cu ram dee ku bɛ näk ɛ wec cop ala kualɛ bɛ nak baŋ nɛy tëë kɔn. Dee kɔn dhɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kä daa jɛ lia̱a̱ dee a liw nɛy ti ŋuan mi ci rɔɔdɔ a jiɛ ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rɛ ci wee dee mi gɔaa jiäk la dee nuɔ̱ɔ̱rɛ lɛ rɛk dee ya nak cɛ Riɛk Macar köö kɛ la rɔɔdɔ a ŋi̱cɛ mi ca luaŋ a lätni. Ɛ cɛ path la nɛy ti lät la kɛn mi dɔ̱diɛn nyɔk a lätni. La duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw wä na regret thi̱n köö ca mi bec bec jek thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn Riɛk Macar ci weak. Weakness dee kula ŋu. Thilɛ mi kɛnɛ kɔn mi ruac kɛnɛ mi ruac la kuäär South Sudan. Bi na kulɛ wä fail, bɛ kulɛ wä fail cɛ na luaŋ ruac. Kulɛ go̱o̱r kuäär. Kulɛ go̱o̱r kuäär. Kä mi lar kɔn ɣöö mëëdan la kuäär a ɣeerɛ. Mi cɛ kuäär ku bɛ nhɔk ɛn tɛɛ ŋu kɛn kɔn ku kɔɔr ŋu dɔ̱k ɣeerɛ kä mëëdan ku gi̱i̱c jɛ cäŋ cɛ la̱t bä kɔn go̱o̱r ŋi̱n nath dee naar woc kɔɔrɛ. Dee thil na yɛ mɛ ya kɛpɛ ɛn tämɛ na cu jiɛn kɔɔr mɛ cɛ ca ŋa̱c yɛ wä kä thi̱ji̱n kueth kɛ ni jɛɛn mɛ ram ciɛ dee kueth. So tɔ̱tɔ̱ kɛ dueer. Mɛn dɔ̱diɛn jɛn ɣöö ɛ nuɔɔr kɛɛliw la yɛr nɛɛk kä nɛy yɛr na kä nɛy di yɔ̱ŋ. Tin ci ŋi̱thdiɛn cɛ te psychological problem köö ca ka luek köö inuɔɔr ɛ luek. Ca raan jiök ŋak ɛ wa wur wur ɛ kuro i̱ ba luet ala ŋi̱th nɔmɔ ci te ta̱a̱ dɔŋ ta̱a̱ rɔy ji̱ kä public so go̱rɛ bi rɔɔd min bi nyuur mɛth. Köö ŋi̱th mi lɔŋ la lɔŋ bä. Dee i̱ car dee loc gua̱thɛ but mi ŋuɔ̱t tëë ben ni jɛ. Bi kui̱c ɛn ɣöö i̱ kɛny raar kä bec duɔ̱ɔ̱r cɛ yɔ̱ŋ mi bil bil. Kɛ yɔ̱ŋ bil bil jäl kɛ ŋa̱t dee raan moc bä dee raan nɛ kɛ la ga̱a̱c la wa dɔ̱k gɔaa mi buɔy biɛy ni kɛ mɔ. Mɛ bɛ raan pɛrɛ yieth kɛ mut dee nath. So kä nɛy ti yɔ̱ŋ dee ben ni pa̱nynikiɛn becɛ. Ca wä mal ŋic. Jɛn ca wä kulɛ luäk ɛ jɛ mɔ kä social media but go̱o̱rɛ jɛ bi kɔr a luäk. Ala Riɛk Macar thilɛ mi dɔ̱diɛn mi bi näk kɛ cäŋ nak jɛ ja̱a̱ŋ te nak jɛ ni ŋɛ duŋ nuɔɔrä kä ɣöö ci rɔɔdɛ cuŋ kɛ ɣöö guic jɛ ba nuɔɔrä ba lat jɛ kä South Sudan. Duŋni ɣöö ci rɔɔdɛ cuŋ bɛ ri beny lat ci rɔɔdɛ cuŋ bɛ i̱ bɛ rial nuɔɔrä ikä. Cuŋ rɔ ko̱n nuɔɔrä kɛn dur diaal kɔ̱kiɛn including ja̱a̱ŋ themselves bi ra i̱ ben raan bɛ lɔar. Bi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä South Sudan ala ji̱n citizen dɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ɛ cäŋ mi guic kɔn ɛmɔ tɛ ku kur nuɔɔrä a jiɛc a nakä. Nak jɛ kɛ kui̱du. Nak jɛ kɛ kui̱du. Inɔ. Kɛ cuŋ rɔ ni kɛ bi South Sudan bɛ lɛl kɛ kui̱dun ɛlɔ̱ŋ yɛn nuɔɔrä kɛ kɛn yɛn do̱r ëë kɔn tok ɛ lät ni jiɛk kä South Sudan mëë kui̱ lɛ nyoth ni wä Salva Kiir cɛ bi wä nhiam gɔaa. Mɛ ku riɛk li car kɛ ba election a la ma lat. Ɛ gua̱a̱r ca bɛl. So cɛ dee mɛn ɛ duer ɛn ɣöö lar raan ɛn ɛ mi guic jɛ lɛl ŋa̱t kä ci kɔn dee mɛn lar in ɣöö ji̱ Riɛk Macar ŋu jak nɛy köö ɛn tɛmɛ lat kɔn ɛn tämɛ nɛy tin la wee Riɛk Macar jiɛk ɛ jɛn ɣöö ji̱ Riɛk Macar ŋu wi̱i̱ cuɔ̱ɔ̱n a nyoth kä nɛy lat kɛ jiɛk. Ɛ jɛn lat kä lat yɛn kä ram mi lar ɛ lat kɛ jiɛk. I̱ cu cuɔ̱n i̱ cu nyoth. Ala mi kua mɛjɛr mɛn ka̱n kua ŋi̱eth mɛjɛr kä ti lat lar jɛ ram min ku kui̱ di nyuɔth duɔ̱ɔ̱p kuanɛ ca̱r kɛ cɔr. Cɔr mi duee ram mi kui̱ la bɔth. Ca dee guiy ci ŋi̱eth jɛ kä thilɛ bo̱o̱th dɔ̱ŋ mi ku ram mi tuk jɛ. Mi ci ram mi rɔ bar ba dɔɔr dee cu lɔ yic dɔɔr in guam dee ley lɔ cam ni jɛ. Ɛ jɛn ci yɛn thil yɛ raan yɛ la nhiam. Kɛ kɛ nɛy tëë kɔn ëë guic kɔn tëë kuɔr kɔr da̱a̱k kɔr in kä pa̱a̱t in te kɔ̱ŋ ci rɔ rin nyɔk kɛn yic in thɔ̱ŋ kɛ cɛ jɔɔc ɛ gɔaan wä cikɛ ci ni ŋäc cɔr mɔ wäkɛ raar kä thim i̱ kɛn lɛ wä luaŋ lɛn thilɛ kɛ license in na wä luny ni kɛn pa̱a̱t a i̱ wee kual lo̱k tha̱a̱ŋ nath duundiɛn däk kä wä ca cikɛ a dec in bɔr. Ci duɔɔr dhiac la baŋ jiɛn i̱ gual gör göör ni ɣöö mi Riɛk Macar cu lɛl bɔn i̱ cɛ yuc cɛ nɛy tɔ yɛ wä nyuur gɔɔl dee na yɛ wä dhiac baŋ dee na wä yic nyɔk dee thil ram mi ti nhiam bööth na dee nuɔ̱ɔ̱ri yɛ näk ala nɛy ti thil kuäär. Nɔmɔ mi kui̱ support ji̱ raan la nyuur thi̱n puc kɛ lɔcdu kɛ lɔcdu la nyuur bi ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn bä support mi bi tëëdi. Dee dhil ɣöö la yuth in rɔɔdu kä tëëk mi la problem psychological. Inɔ. But go̱o̱rɛ jɛ social media raan la bä thi̱n. Kä bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö you are well today. Kä min wi̱i̱ lat yɛ ŋu. Make sense. Kiɛ doesn't make sense. Kɛ mi wi̱i̱ lat ni baŋ. Ba i̱ major, ba i̱ guic na, ba i̱ guic la yɔ̱ŋ. Ɛ nɛy ti liŋ thokdiɛn mɛ ba nyiŋ translate kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. So ba i̱ guic la ram mi ti ŋi̱eth wä kɛ diw. Mɛ ni liŋ li̱n thin lɛt kɛɛl kä company. So bi kɛn i̱ study, bi kɛn a go̱o̱r ɛn ɣöö ko̱ lɛŋ ni ko̱ lɛŋ li̱th. Cɛ a go̱o̱r ɛn ɣöö nyuurɛ kɛ ram kui̱c ɛmɛ lɛtɛ. Mi cɛ i̱ wä nɛn kä social media bɛ go̱o̱r bɛ dun bɛ ben translate ɛmɛ lat ɛmɔ. Yɔ cɛ guic gua̱a̱ bɛ i̱ cuc ba lɛt ɛn ɣöö ram mɛ ti ŋi̱eth ɛn ɛn. Ko̱ kɛ nɛy ti kɛn diaal kɛ psychologist. Run wëë te mi wa cäki cäki a köö lek duɔ̱ɔ̱r company. Köö ca i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ ram mi crazy. So ben i̱ nöŋ riɛk ba wee dee ni a thuɔ̱k bä. Dee a thuɔ̱k mi gua̱a̱th ɛ camera ba i̱ kä ba wee thuɔ̱k. Ba i̱ diɛw ɛ dee ji̱ nöŋ riɛk. Kɛ tin lat i̱ köö mi lat ti thil concept. La raan luth ji̱ köö mi lat i̱ ɛ mi tek concept mi tekɛ benefit. Ba i̱ kul ŋa̱c kä jɛn gua̱a̱n kua pɛl major kɛ jɛ mi thiec kɛ raan pɛl ɛ ŋu, pɛl thilɛ definition. Pɛl ci ɣän yɛɛr cɛ ben ruac cɛ ta̱a̱ jɔw ruac mi gɔaa kɛ ŋu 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 thilɛ jɛ ci jɛn pɛl. Dee ruac ɛ gɔaa kä ɛn dɔar. Dee jɔw da jɔw bɛɛr dee riɛl lot kä ɛn dɔar. But pɛl wa jɛ kä tin lati tin lati mi bikɛ mi gɔaa wä nööŋ cɛŋ kɛl ci mi gɔaa diɛn ku ben ca bi nɛn. Ba ku ɛ ka ŋak gulɛ pɛl ka mëë gulɛ lat ɛn guamɛ. Ci mi jiɛɛk jɛn ci mi gɔaa nööŋ. Jɛn ɛn camera tëë ta̱a̱m diɛn ɛn. Nyɛ nuɔrä. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn nuɔrä banɛ guic thi̱n gɔaa. Ala nɛy tin gɔw köö bi kɛn a kuääth bikɛ ŋu lɛl kɛ mɛn. Köö mɛn gɔaa kɛ kuäth kɛn ro̱o̱diɛn ci raan wiaa kuäth ni cɔwdɛ. Kä social media riwdiɛn ta̱a̱ i̱ kɛn kuäth ni cɔwkiɛn la raan kuäth ni ram mi cie wä gɔaa kä social media bikɛ gak köö mɛn la kɛn a gak ni juɔ̱ɔ̱r kɔŋ mɛ mɛn liŋ liŋ gak. But köö nan kɛ thilɛ gua̱a̱r rom kɛn kɛ jɛ mɛn kɔn dee duŋ tekɛ kä ŋa̱t dee tɛ naŋ kä Africa ci kɛn dee gak kä social media dee kɛn wiaa pɛn rɔ dee kɛ nyieny dee tɔɔr. Mi ci nyɛ ŋa̱t dee dhɔl köö ŋäc kɔn ɛmɛn la kɛn mal nyieny köö riɛn thiak. Duŋni ɣöö köö ci kɛ rɔ jek kä te kumɛ kamdiɛn. Raan bä social media bi nyiŋ bi duac wi̱i̱ nyak duŋni ɣöö ki wi̱i̱ nyi muɔɔr bi lɔcdu lɔ kac. But kɔn wuni kɛ kɛn kɔn la manager dee mɛn ku lɛ manage mɛ ku kɔn la bi raar ben kueth. Kä bi lɛ ben lɛl ciekdu mi ci kuɛn mi ci adap bi lɛ ben expose kä social media ku lɛ go̱r ɣöö ca bi kuɛn ram mi diɛn. Nɔmɔ bä jɔɔc ɛ ti kɛ ɛ ji̱n weak. Köö mi gaŋ raan i̱ a ca kuɛn ɣöö ŋi̱i̱c jɛ thilɛ gua̱a̱p i̱ ciek lɔ jek thi̱n mi ŋi̱i̱c jɛ di ciek lɔ jek mi gaŋ ram mi ci lo̱k ka wɛ bi rɔ jɛ wut dɔ̱diɛn ji̱n bi rɔ lɔ jek ram nhɔk i̱ köön ɣöö cɛ i̱ lo̱k ca i̱ bi lo̱k ɛ nɛy diaal. Duŋni ɣöö tin kulɛ lat kɛn dee ja̱ dee i̱ lo̱k köö mi bi ciekdu bi lat jɔɔr bi ciek ɛn dɔ̱diɛn dee i̱ nhɔk bä nyam ɛn dɔ̱ŋ dee i̱ nhɔk ba jiök ba kä mɛ ram mɔ mi la mɛn wi̱i̱ a lat jɔɔr cieŋ kɛn ɣöö yɛn guac bɛ ɣöö social media bɛ i̱ wä expose bɛ i̱ wä kueth. Bi wä jiɛɛk kä ŋa̱c jɛ guac mi la thiak tuɔɔk. Thil nɛy dee te cäŋ bikɛ te run dhiec ci kɛn gak. Ciaŋ ɣɔn ɣän ni jɛ. So dee lueek ɛn ɣöö jiɛɛkɛ kä kɔn wut nuɔɔrä ɛ wut ci cia bä raar bi ŋɔak bi lat ti lat kɛ kui̱ family kädu lat ciek bi jɔɔr bi wun kueth thilɛ mi go̱o̱r nɛy thi̱n nɔmɔ. Bi ci ɛn tuur bi wun kueth thilɛ mi go̱o̱r nɛy thi̱n nɔmɔ. Ji̱n ber köö ɛn ɛ raan Salva Kiir lo̱k Riɛk Macar. Ɛ raan Riɛk Macar lo̱k Salva Kiir kä kɔn wuni ber la comedian. Comedian bi na moc kɛ dual ber la fanan. Banɛ kulɛ gɔw kä dörä kɔ̱kiɛn köö mi lat kɔn ɛn guam ɛ kui̱ Riɛk Macar lat kɔn tëkdan. Ba liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɔ ca translate ba ŋa̱c nɛy ti gul kɛ lat ni wä na̱a̱kɛ ni ciaŋ. You know, ba kɔn luäk ram ci lɛ jek mi te yey. Bɛ go̱r ni wä ya do̱r ca kuoth ca dee lat jiɛk bä luäk dee bɛ thuk. Jɛn go̱r kɛ mɔ jɛn la tac kɛ na kun a kac dɔɔr lat kɛ social media ca lat ni nyɔn nyɔn tɔ ɛ ŋak cɛ ɣɔɔ kan. Ɛ i̱ ciek di nɛmɛ car mi̱th cɛ ben pɛl cɛ wä wut dɔ̱diɛn ca ka̱n a ŋak ci kɛn tin ba bi lat kä social media ji̱ ram mi di̱i̱t. So tɔ̱tɔ̱ dee luäk kɛn ɣöö kɛ ti dueer kä dee luäk bɛ yɛn ɛ kueth Riɛk Macar wuni niɛk a ro̱o̱dun cua raan cia kueth. Kä thil mi dee luaŋ lan ɛ cäŋ ca i̱ wä jiök gua̱a̱r Riɛk Macar kuɔ ka̱n ci nɛ wä ka̱m kɔn nuɔɔrä dee duundu wiaa wee cɔt dee ben jiök na nyɔa cɛn bi luaŋ a dee lar bä ni kɛ thokdu kä thil dee yic kɛ mɛn bi tuɔk lat bi lat kul ca i̱ wä jiök ku gua̱a̱r Riɛk Macar ka̱n ci nɛ ka̱m. Puɔ̱ny riɛt ɣöö nɔmɔ kä rɔ ca ku lat i̱ walɛ kä social media i̱ wä nööŋ i̱ wä jiök ji̱n ɛ ci nɛ ilɛ la ji̱ Riɛk Macar ku lɛl la Riɛk Macar. Di lɛ thi̱n ina kɛ ŋu bä kɔn lat kɛ nhiam kä kueth raan la ŋi̱i̱c jɛ ya tin di lat ka thi̱n tin kuth raan lɛ ko̱rɛ ɛ. Gar nɔmɔ wuni bɛcɛ. Bɛcɛ di ci ni kɛ gɔɔk mi a kam mac kä kɛn mac mi nɛn dee rɔm ni la taŋ baŋ kui̱ jɛ la duac kɛ di. So mi jiɛɛk raan ci raan rɔ lɛp kä mi cɛ dee luaŋ a lɛt ni. Kɛ raan bɔ ci raan du mɛn kui̱ ci bo̱o̱th mi kui̱ lɛ buɔth kä ji̱n cɔr ci dee duac. Bi lɔ jal baŋ bi lɔ ruac ni ŋa̱t bi lɔ ruac ni duɔɔr. Ɛ cäŋ jɛn tok tuuk ji̱ duɔɔr dɔɔr di laŋ ni ɛ köö ji̱ kɔn naŋ ji̱ nath bɛ kulo jiɛɛn. So ram mi duec raan dɔɔr, ram mi kui̱l ɛ buɔth. Ɛ cɔr mi te ta̱a̱ mi ci yɔ̱ŋ. Ɛ yɔ̱ŋ. Pɛr ɛ mi kɔn raan ɛ kueth raan jɛ ni ca yiɛn ɛn gua̱n di̱i̱t dan. Ja̱a̱n kä thiec jɛn ɛn ta̱mɛ tëë ji̱i̱ri kä mi di̱i̱t. Very critical condition. Kui̱c kɔn ɛ dɔ̱r dee ja̱a̱ŋ ɛ näk dee ŋa̱t lɛl tin tɛɛ nɛ diaal na nin kɛ diɛɛr. Nɛy tin ŋäc ŋɔak. Ca yiɛn kɛ nɛy kɔn diaal la wäŋ ɛ kɔn. Ca yiɛn kɛn Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kä kɔn ji̱ kɛny. Ca yiɛn kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kä ji̱ Pan Gak. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ka̱n ciöt kɛ lat. Nɛy tɔ̱ kɛn diaal kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋäc ŋɔak kɛ kɛn kua̱l ɛ lath kä ŋa̱t ɛ tɔ̱ tin ku la nuɔɔrä. Go̱o̱r kɛ ɣöö dee kɛ näk. Nɔmɔ ji̱n gat nuɔɔrä mi kuël ɛ support cäŋ ɛ ba i̱ kulɛ käp. Dee i̱ näk the same thing. Mëë kual lar pan ɛn ɣöö mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r mi bi jek kɛ ɣöö mi go̱o̱r i̱ biɛl luc ji̱ ram mɔni bɛ i̱ jek. Cu wee dɔ̱ mi wä gua̱a̱r nan i̱ ci gɔaa. Cä ben kä Western world ca dee lɛ jek. Ɛn dun wä jal kä ŋa̱t bä dee in ɛ käp. Ni ci wä jal kä ŋa̱t kä cɛ wä rom kɛ Paul dee i̱ käp kɛn ji̱ South Sudan. Run mi ka̱n lɔ support ya kueth ni dee i̱ nyɔk näk cɛ ni itɔn. Mɛn pal kɛ kɛ ɣöö tekɛ kɛ supporter ti ŋa̱c kɛ mi ca näk dee riɛk tuɔɔk. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ wuni pal nɛ kɛ ji̱n mi ti kɛ personality kɛ raan. Cu nɔŋ social media go̱rɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdun wi̱i̱ kä jɛ peace kal bi wä kɛ jɛ mi ji̱n wut. Bi wä gɔ̱r kɛ ɣöö thilɛ gua̱c na rɔ jek thi̱n. Mi ji̱n wut ɛ puc mi lɛn thuɔ̱k cäŋ ci liŋ ni ram mɔ te yɛn kä Western world kɛɛl kɛ yɛ kɔt di kɔt kɔɔr mi ji̱ ram mi thuɔ̱k. Mi go̱o̱r ni ko̱r pua̱ny di kɔt di wä kɛ emergency ticket mi lɛ tɛm ni ɛ kui̱dɛ. Di wä go̱o̱r di yɛn mɛ lät yɛn di yɛn wä lat. Kɛnɛ mi lat ni political di dun lat. Inɔ di lat ɛ. So ci cuanɛ representative ni kɔn cuanɛ kɛ gɛy gɛy kä wä kɛ mi lät kɛn kɔn kä wä kɔn mi kueth kɔn kɛ. Cikɛ dhɔrkiɛn pälɛ kui̱dan li̱w kɛ wä kɔn mi kueth kɔn kɛ. Riɛk Macar tëë dɔɔr ni wal tämɛ cɛ ku te run ŋuan la riɛk bɔl. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ yɛ jiɛn kä Junub Sudan kɛn mi nyuur kɛ run ɛ bɛ lɔcdɛ ku tɛth gɔɔlɛ. Kä gɔɔlɛ mëëdan tëë kä United Kingdom. So dee te thi̱n mi cɛ rɛ kɔn kɛ ɣöö ɛn ɛ jiɛn ɛ go̱o̱r kɔn ji̱ Western world ɛn ɣöö kɔn yɛn nɛy ti kun a kueth tin ku Riɛk Macar kueth kä lo̱k nɛy ti la thuɔ̱k. Ɛn ɛ ɣöö kɔn nɛy te Western world yan ɛ nyuur nɛy ti nak kä nak ɛ biɛn ɛ biɛtdan. Jɔn ca näk ɛ yik jiɛn lɛɛr ɛmɛ go̱o̱r kɛ. Kulɛ ji̱n puɔ̱nydu kulɛ te Western world mi kuay lɛ ɣöö deport back. Kɛ ɣöö tiɛn ɛ kɛl ɛ la kä ŋa̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Death insurance jathin. Tëë ram dee gak ɛn tɛk kä Western world ɣɔn death insurance ɛn ɣöö bi li̱w jathin. Te tɔ̱ dhɔl kɔn ɣɔn wä la wa kä lia̱a̱ dee lɛl ŋa̱t dee kä kuec kɛ jɛ. Ŋu dee raan rɔ moc kɛ mi jiɛɛk ɔ kä ŋi̱i̱c jɛ bi dhil li̱w kä ɛn wi̱i̱ li̱w ni kɛ dɔŋ. Ɛ kui̱ ŋɔaani ɛ kuɛ ŋi̱thkä. The same to ji̱n bä. Ni mi kut teni death insurance thin ɛn ɣöö dee deport back. Very easy. Thiak kɛ long step thiak thiak. Giɛth in one day mi tëë mi ci dueer kawai kɛ ɣöö kawai ŋiɛthɛ kɛl mɛn ci la̱t cɛ thilɛ malic mi ci duɔl la̱t mi rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee inaŋ ca gɔ̱a̱r ŋuɔ̱t ɛn ca gɔ̱a̱r däk kɛ ji̱. Dee kɛm ni ji̱ roth dee lath ji̱ thɔr biɛl dee inaŋ dee ci kul wä nyuuni mi nɛy ti wi̱c ti kul lo̱k pa̱a̱r kɛ te ci wä däk dɔɔr kä lo̱k ɣöö jiök kɛ gaŋ rɔ. Ca ku woc ɛ turuk kɛ go̱o̱n ɛ woc ɛ naan ja̱ŋ dee kul wä nyuur dhɔr ŋa. Ci duun dee a pac pac a kɛl wi̱i̱ tin thiek tin te buɔt dɔr ala jiɛn guam ci ji̱n citizen bi wä nyuur nyɔk guam ci ji̱n citizen tin kä woc kɛ ni ji̱ ro̱o̱l ɛmɛ. So nɔmɔ lam ni a kiɛn ɛ gɔaa jɛn ɛ jiök ɛ cɛŋ ɛ mi ci raar rɔɔd jiɛk gua̱a̱k gɔaa mi nyuur thi̱n mi dhikɛ ciek kɛn di cu cua wi̱i̱ ɛ ti̱i̱ di ca ŋa̱t kä ci wecdu. Tiɛl in la tɔ̱ ɛ taar kä thi̱n ɛ wec ɛn wec ɛn wec guur mi thilɛ gua̱a̱k dee inaŋ thi̱n mi näk raan ji̱ dee ji̱ näk thi̱n. So kɔn ca̱r nɛ lɔ̱ŋ ca̱r nɛ gɔaa. Riaŋ ci kɔn mi no̱o̱ŋ riɛk. Kɛ riaŋ bä la na no̱o̱ŋ riɛk mi ci riaŋ kɛ ji̱ ram mi dak cɛrku la riɛt jiɛ ŋuk raar ti bi moc riɛk cieŋ kɛl. Kɛ bi car i̱ thim i̱ ci ji̱. Kä ŋot pɛr kɛ na. Jɛn gua̱a̱th tɔr mi Kuoth moc chance kɛ jɛ mɛ ko̱ la chance la ka dɛɛ Kuoth bɛ moc chance i̱ wal bi ŋak dɛ cuc thaar bɛ ilɛ ja̱ cuc bi ŋak lɛl. So nɔmɔ car ni jɛ gɔaa. Raan la riɛt ka tiit mi ci riaŋ ci mi̱thi ji̱ du yuay cu bäkɛ social media bi duɔ̱ɔ̱r bi lɛl mi bi nuɔ̱ɔ̱rɛ exhaust. Ciɛ dɔɔk guic jɛ mɛ lat kɛ mɔ gɔaa mɛ kuan nuɔ̱ɔ̱rɛ la näk. Gua̱a̱ mi jɛn gua̱a̱n bi loc ni thi̱n cäŋ li̱w ni ji̱n ba tha̱n duk ba ka̱p thi̱n ba wä kuɔny thi̱n. Inɔ canɛ kɛ future cuanɛ cɛ rɛ mɛn jɛ kɔn ɛ wal. So nɔmɔ dee luäk yɛn nɛy ti kɔn ti kueth kueth kɛ köö ɛn tamɛ. Ca kueth ana ti ŋuan bat ɛn ɣöö ku wun rɔ mat thi̱n tɛ jaathin. Inɔ kä jiɛkɛ cɛ gɔaa kɔn. Nyɔk bä nɛy ti cɛ rɛ guic kueth Riɛk Macar bä kɛ nɛy ti tiɛn ti gaat tiɛn ti gaat. Ci wun dit gat Riɛk Macar ni cia nɛn ni mëë ca thic. Ŋa leny ɛ pɛl kɛ yɛm. Kɛ ɣöö jɛn i̱ ku definition pɛl ɛ lat mëë ca thiec ɛn ɣöö pɛl lot ni ŋu cia nɛn cɛɛt ni kɛ riɛk ca dee lar i̱ wa nööŋ ni ɛ la ŋa̱t. Ŋa leny ɛ pɛl ɛ kɔn. Kä mi bit ɛmɔ tämɛ dee duŋda dual kɛ raan dee raan loc. Ɣöö ŋɛɛ jɛ mɛ latkɛ nɛy tɔ kui̱c kɛn mɛ lɛt kɛn kɛ ɣöö gua̱a̱r kuɔl cuuc kɛ duuniɛn kɛ ɣöö dee nyuur kudɛ mi ɛ kui̱ dɔŋ dee lɛt kä. Kä tëë nyiɛɛk ti thuɔ̱k kɛ duel gɔ̱rɛ ci tɔ̱ tin bɛ la ji̱ ŋöö ti duundiɛn jal baŋ lɔk ji̱ yiër thil educational background. Kɛ ɣöö mɛ la mɛ nhiam mɛ moc raan kɛ discipline ci language ɣöö ci gɔ̱a̱r ti̱i̱ kɛ mi ci ka̱m raan mi la certificate so bi jɔɔc bi thiak kɛ ɣöö ŋi̱i̱c tin lat ti. Psychologically ci mature ti kɛ cognitive development mi ci develop kɛ ɣöö ci gɔ̱a̱r. Luth qualification ci qualified kɛ jɛ. So ram thil qualification bi nap in kueth i̱ kɛ ɣöö ci rɔ jiɛk lat mi lɛt ila trash carrier. So please take care. Ala kuänh dan a ci cop kä ku kɔn representative kɔn ku kɔn lɛ knock down. Nɛy di ku lɛ gui̱ny ni tëk dan. Canɛ kueth la kueth pa̱ny kɔn kärɔ but canɛ kuar kɔn canɛ kɛ luɔth canɛ nɛy dit kɔn canɛ kɛ luɔth thil lɛ thuɔk. Ala kueth ram di̱i̱t i̱ mi jiɛk lat cɛ nɛy ti näk na. Ti näk nuɔɔrä. Ɛ cuɔ̱ŋ ni ɣöö dee gaat näk kɛnɛ mɛn kä ɛ cuɔ̱ŋ ɣöö dee mundan dee na ben lat jiɛk thi̱n duackɛ na. Mun mi la mundan kä guäth kɔ̱kiɛn te ni thil ti kumä te thi̱n te ni ji̱kiɛn thi̱n. Ciɛ tɛ di duec naan kä Bɛrkɛ Dhɛl kua ja mac naan ni gua buɔy ni kä Bɛrkɛ Dhɛl kua ja duec ŋa̱n ni gua guäth ɣɔɔkiɛn. Cia wänä police mi tɔt mi kulɛ wä gaŋ ni citizen ci mɛ la kɛn a wä ɣän dee ni tam la ɣä naŋ ni kɛ wä yɔc ji̱ ma yam bän bi kɛn kɛ kul yieth kɛ kum ca ɣä naŋ tëë mi dee kɛn lät kä civilian. Kä guamɛ kua dec li no̱o̱ŋ ku mɛn kɔl ben dhööm kä duɔ̱ɔ̱c ɛna kä mac ɛ ŋɔak dee a jɛn kum mi dee yɛn support dee gɔaa dee ti jiɛ nath ku gɔɔy lɛ ku län ŋu jiɛ nath. Ram mi cieŋ na jiɛk. So yɛn wuni tiɛt rɔ tiɛt ruacni lät yɛn kɛ. Ji̱n mi thili ideology kɛ nhiam ɛn ɣöö bi ben kä ɣöö bi ruac as politician go̱o̱rɛ jɛ bi story bi kɔn go̱o̱rɛ gɔaa. Foundation bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ kua fɔɔn di kä mɛn tuɔɔk jɛ ŋu reason kɛ diaal. All the step bi guɔ̱ɔ̱r. Bi kulɛ ben bi kulɛ bi ruac bi kulɛ te gua̱a̱ tɔn bi sen kulɛ mɛ kä mɛ lat. Cu yuth ni rɔɔdi mɛ la raan yuth gua̱a̱ pɔr mi ko̱r ben riŋ ram te ram riŋ tet tet kɛ pur ram riŋ tet kɛ baaŋ kɛ ŋa̱t. Ci jɛn gua̱a̱n bi ben kɔn kä social media kä public window. Take care. Ko ba i̱ ben i̱ state i̱ jiɛk i̱ run kul i̱ wee pɛl rɔ piny dee i̱ duɔl i̱ go̱o̱r ba i̱ lo̱k ba wee ram mɛ kä mëë yɛ kɔn i̱ yɔm mëë la pek di mëë yɛ lar. Kui̱ tin lat. Ɛ nyɔk bä bi lat ni kɛl mi ci bi päl mi ji̱n wut. Kɛl in ci lat in ɣöö bi lat ci mɛ lat in ruac in tekɛ kui̱ a ɣöö ci bi thuuk. Ɛ cäŋ jiɛn nuäär diaal ta̱a̱ ŋo̱o̱kɛ puɔ̱nydan kɛ ɣöö cä jiäk in ɣöö bɛ lat nɛmɛ dee lɔ dɔth thi̱n. An ci duɔth naan kä la dee cu lɔ biɛt kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ thil ni la lat dee nyuur. But mi raan a thiec dee jiök ŋuɔt ni kɛ duŋni mëëdan ɛ lat. Jɛn ku ni nyoth nɔ kɛ jɛn nyoth ɛ gɔaa ni wä ji̱ raan lɛt ni mi ti ka ideology mi ŋäc jɛ jɛn mɛn dee luak. An li̱w thi̱n bi lɔ li̱w thi̱n kɛ jɛn mɛn dee benefit. Cu ɣöö ci ŋak kueth walɛ ci kac kä ŋak ci kac kä ŋak ci kac kä ŋak ci luny kä na ci kac raar. Namɔ bay bay kul ŋa̱c ji̱ ram mi tëëdi. So kɔn lueŋ ro̱o̱dan la ŋa̱c ni ta̱a̱m jɛl kɔn. Mi bi la jiɔŋ kɛ bɔɔc bi kɛ ji̱ yiër. Mɛ nööŋi lam rɔ a thiec i̱ mëë nööŋ mëë kua yiër i̱ di̱i̱t dan bap kɛ dee li̱w kä jal i̱ thara kɛ jɛ kui̱ ŋukɛ. Ɛ Riɛk Macar juuc mɛ kua Salva Kiir Mayardit mi ji̱ raan South Sudan kui̱. Ɛ Salva Kiir juuc mɛ. The same to kɔn nɛy di bä kɛ refugee kɛmni. Ŋäc nɛy bɔn ɣöö bi raan lɛ ben i̱ ro̱o̱l ɛmɛ. Ɛ Salva Kiir. Kömi kɛn wec däk dee ŋa raan ŋu ben go̱r ro̱o̱l mi kui̱ ji̱ mi kɛn mi te thi̱n wal kä dee cu nyuur South Sudan dee lɛt. Kö kɔn nɛy di raan qualified degree mi thuk dee rɔw go̱r lat kɛ dee nyuur dee gaat kɛ miɛth kɛ dee gaat kɛ gɔ̱a̱r. Ɣöö ci wec cɛ jiɛk kɛ wecdan tëë kuak rɔ̱ŋ yio̱w. Ni ji̱ Western world ni mi wecdan mi cɛ gɔaa mɛth run tëë guic kɛ dɔ̱ bi gɔaa ci nɛy ti ŋuan cikɛ loc jɔk cikɛ rɔ̱ go̱o̱r lɛt duundiɛn luny jɔk kɛ wec jiɛk nyɔk. Kɛ ŋo̱ ɣöö ciaŋ guäth ti kɔ̱kiɛn na ŋɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciaŋ na bec bɔ mɛth miɛt kɛ na. Kä jɔɔc ɛ cikɛ na ji̱ wec. So dee yɛn a wä gaŋ thi̱n bi yɛ ram dee na ku luäk ku yɛn lɛ kueth. I̱ kɛ cia ben kä Western world i̱ raan ku thuŋ ben la jɔŋ kɛ ci nyuuri dɔ̱ ci settle. Mi kuay lɛ wä juɔc run bi ku rɔ nyuur wä nith. Wuni lueŋ rɔ thiec mi lam rɔ thiec ni jɛ gɔaa. Riɛk Macar thilɛ duer ɛn kɛl mɛ duer ɛn lar jɛ i̱ yɛn nuɔɔr i̱ yɛn thuɔ̱k ɛn näk can cuɔ̱ɔ̱ŋdan tɛth. Cɛn dee guic ɛ duer. Kɛ jiök na can cuɔ̱ɔ̱ŋdan tɛth cɛ lar ɣöö dɛp ni na. Nyieny ni na kɛ nɛy ti go̱o̱r ɣöö bath cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee kɛn ni na nyieny kɛ kep mi bi raan mi.